tatou polokalame masani aso gafua vaiaso taitasi taimi ma le Tua Man faatasi mai le afioga Faumuina Toltai David Tua ma le afioga ia Unasa mo le tatou polokalame lenei taeao. Welcome back. Good morning, sir. Good after morning, good after morning. Eh, soifua manuia, e le alofa ma le agalelei o Iesu i lenei taeao fou tavai. Ia ua tatou aulia mai lenei aso fou le manuia. Manatu sa manuia le weekend, ia ua lagona le fiafia i lenei taeao tavai. Faatalofa atu foi Samoa le atunuu pele. Ua maua le tatou feiloaiga ma le susuga ia Unasa. Ua leva aso. Leva. Malie. Tele le lockdown, ia. Malo, Unasa, ua seki mea uma. Seki lava mea uma, fiafia foi o vaai atu le uso. Ia. Good morning, sir. Yes. Ah, leo le soifua. Auala le Atua. Yes, ah, sao ah, okay, lelei. Ah, na gata le tatou talanoaga ma le afioga Faumuina, Toltai David Tua, ah, Unasa a o tapena mo le faigamalaga i Amerika. Ea, welcome back. Toe afio mai ma le manuia, faafetai ua tatou mafuta ma le fiafia. Se taimi o ga faafofoga lea i se tala o le malaga, ae o lea e le i alu se uso a le nuu. Fakelekele au gasa ma Fakelekele foi ia tausala o taeao Janine. Si tatou ava. Ah, no, malo faafetai mo le faatasi ma le tala polokalame lenei taeao. Ea, lelei, e tolu a makou rounds ua uma ona tapena i ai, kakou faasolosolo i lenei taeao. Ea, kakou o le kakou round one. Ia. Seki ia ka lou au gasa. Le fai ma se e o leo. Ai sao. Very good, very good. Very good. Tele ni community events no faatasi ai le weekend. Ia sa feagai foi ma asiasiga i falemai tavai, sa maua ai ia le mafutaga ma nisi foi o o le mamalu o le atunuu, ia susuga ia Melei, ia le tama ia Amituanai, ia ae faapea foi le toatele o tatou tagata. Ia lagona lava le fiafia, ia sa i ai foi ia nisi foi o tinā, ioe. Ia ae o le mea pito sili na lagona ai le fiafia ona sa sa fiafia i latou ona sa sa usu le pese a Gasa. Ioe, usu le pese, ioe. Usu le pese. E ui, e ui e le i oo i le aso tinā ua le aso toagai le tatou o. Ia ae na pepese lava ma faailoga le aso tinā. Manaia, manaia. Manaia ai, ia o lea foi sa sa maua foi ia le mafutaga sa e ui foi i le ia le valaauina o le susuga ia Salesi, se tasi foi o uo i le community a Tonga. Ia na valaaulia foi matou i le i le itupa lea a Tonga. Sa matou faatasi foi i se tasi foi o o uo, ia o nisi foi sa matou faifai mea faatasi. Se uso foi e pele ia te au. Tele foi lana ia fesoasoani ma lana ia fautua ia te au i taimi sa sa fai ai foi luitau, sa i ai foi luitau o le olaga. Ia ua faiilagi le le folauga ia o le susuga lea ia Salesi Tonga. E laitiiti le tagata. Ia, laitiiti le tagata, ia e tele tomai o ia te ia, ia e ui i lea. Ia, o le taimi a le Atua e le o le taimi a le tagata tavai. Sao lelei, sao lelei. Amene, amene. Lelei. So, ua lua talanoa nei la i le usu o le pese, a, e iloa ese lena ma, a mea na talanoa le polokalame malu o le taeao i lea vaiaso, a, o le, o le lagona i nai matua nei, a, o le usuina o se pese foi lele e momoli ai e latou se faamalosiau. I, i, aua e le malamalama tatou i lagona la e feagai ma nai o tatou tuaasinasina ma matua, a. So, ua loa taua nei la le usu o le pese, a, ou te iloa o se, o se vaega manaia tele lea mo latou. Aemaise o le sauni atu mo le Aso Sa o Tina pei ona i ai le aso ananafi. Ia, aemaise ia aua pei o le tulaga lena Tavai na e saunoa i ai. Ia, aua e, ai mataulia, ia o pese loku lava e fiafia ai lou matua. Ia, na le uso atu faafetai, ia pese mai. Ia. Nice, Ia, lagona le oti o le loto, ia lagona foi le fiafia Tavai. Ia, ia, okay. Ia, e masani lava la ona lua o e fai vaiaso uma pe o se avanoa ua maua mo nai tina? O le, ou te iloa o le tulaga lena na i ai, tatau lava ona fai se, a, faaavanoa ia weekend tatou o e Yes. asiasi ai nai o tatou tagata matutua ia. O se tautua matagofie foi. Ia, ia. Ia, aua e le gata foi i lea, ia o le faaitu foi lea ia David Longi, aua e le i ai foi o tatou tagata matutua. O le mea tatau ona fai. Ia. E ui anga le anga ma leo ama ka mawhai. Pai ama ama nga mea se si e amo alu ki kala. Nga vili mai lea wa fa. O le ukulele le ka so ka ukulele. O le ukulele ka ukulele ma le pulingi le ka so. Okay, o la tatou faasolo le tatou round 2. Ia, ua toe faatuina foi au Janine, ua tatau ona amata tatou tausaga round 2. O lea ua amata i taaloga secondary school, lakapi aoga. Ia, o lea na valaauina au ia e valaulia au e le susuga ia Tox, o se o le coach o le faiaoga a le First 15 Hillary College. Ah. Ia, o lea la e ui e le i maua se avanoa ona lea sa tatou feagai ma le maliu o Salesi. Ia, sa ave i ai ia le fautuaga atonu e se faamalosiau. Ia, ou te iloa la o lenei, o le weekend nei la, le Aso Toonai nei, ia o le a maua ai le tasiasiga ta te o support, ia. Aua e o lana ia, o lana ia, o le mea na ia manao ai e foi lea ta te o atu. E fai sina fautua e le gata mo le whanau, a mo matua. Yes, Ia ua mataulia tavai e tele taaloga ia e tele na fai mai e. Ua le, ua le taaalo tamaiti a ua kikilo i matou, ua fusu i fafo ia. Yes, yes, yes. Yes. Singa ua sili ke mai matua kau fai o sa. Ia. You know. Ia, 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 sao a. Ia, le lava le onosai tavai. E pei o le mea lena o lea manaomia ai e e le susuga i le faiaoga se fautuaga po o le a se mea e mafai ona ma talanoa ai foi lea e fesoasoani i tamaiti. Ioe. Ou te iloa mo nai fanau foi, a, I mean, i le vaavaai mai nai fanau o faatasi atu ia lau afioga Faumuina foi lele. A, ou te iloa se faamalosiau foi a latou, a, I mean, they know exactly i le ituaiga maualuga na i lau taumafai mea mo taaloga, a. So maybe e le fusu latou, a la e lakapi, a, faamalosiau foi ia latou ma latou foi a taumafai, a. Ia, e le gata foi i lea, atonu tavai e sao lelei o le tulaga lea. O lau au lava fautuaga i ai, e le o le, e le o lau, e le o le lelei o lau taalo, a o lau amio. Attitude, yes. A o lau attitude. Yes. A, ia lelei lau amio, ia lelei foi mea uma. A. Nice, nice. Ia e taumafai e fai, e fai fai ia nice. Ia nice. Fai fai ia nice. Ia. Okay, manaia, lelei o le a tatou mai le tatou round, final round, Yo, number final 3. Toe faatonu foi au Janine, ua tatau ona faauma le tatou polokalame. E sawa. Ia, lelei sa matou nofo tapuai ma tatalo, ia, o e alofaiva foi lau faigamalaga e Amerika. Se fai se tala. La, o la mai le. Na lagona le faanoanoa tavai. Ea? O Matele'iu. Oh. Lagona le faanoanoa Matele'iu. Ona, sa i ai sina faafitauli na tutupu i lau visa. Ah, sa o le faigata ona e le i tauina mai e le, e le embassy le mea ua ala ai ona decline lau visa. Ah. Oh, okay. Ia e oo lava la i le aso Toonai, aso Sa, ua na, na tuu lava e Mateo, ua uma ona matou talanoa ma, Yeah. ma le National Boxing Hall of Fame. Ia, na taumafai mai foi le latou itu po o le a se auala e mafai ona fesoasoani ai. E oo foi sa matou talanoa foi ma le ma le Minista o le Internal Affairs. Right. Ia, sa fai lava se auala e mafai ona ona faafaigofie ai. Ia, e ui i lea, ua le tau lau o le faamoemoe, ae sa, sa fai lava le induction, sa fai lava le faamoemoe i luga online. Ah. Oh, okay. Ia, ma le faamoemoe, ia, o lea la ua maua mai le avanoa e fai ai se appointment ma le US Embassy. Right. Aua le faamoemoe lea ia Iuni, ia ma le faamoemoe i le tausaga fou. Ou te alu atu foi lea e, e taoaina mai ia le, le award lea na tuu e fai le, i le masina lenei. Ia, ae pau lava o, o mea tutupu. Ah, ia, e matau, e i ai taimi e tutupu ai mea tatou te iloa po o le a mea ua ala ai ona tutupu. Ia, God works in mysterious ways, ia, ua ana faapea e, ou te alu, ia e le maua se avanoa e, e, e faatofa i si uso ia Salesi. Si uo pele ia Salesi. Ia ui lea, ia sa le faagaloina lau tapuaiga malu Samoa. E pei o le mea lena na ala ai ona ou faanoanoa au, na ua le maua se avanoa ona o lau tapuaiga mamalu. Ae ui i lea, ia, e faiaso le Atua. Ia sa maua la le ma avanoa ma te o i le lo i Rotorua, tamai. Okay. Ia ua silasila mai le ula lea ou te ula atu. Le ula nifo, ia, ula nifo. Ia. O le atu le ula nifo lea au gasi. Nifo oti ia. O le lea. Mea uma nga le. O mangu wheai uma. Ia, ia. Ia, ia, e faiaso le Atua tamai, ae Samoa e lau tapuaiga, faafetai tele i lau tapuaiga ma au talosaga. Ia, malo, malo. Ia, lelei, ia, atonu tausia lena tausaga fou pe a via na ua i le faamoemoe. Ah, o matou rounds na e tolu, ia e le mafai ona matou tuua le mea nei, e le usua le matou pese. Tauaga usu le pese, a o sila nei. Ia, e ui anga leai se matou tupe e maua ai. Ia, a le pese. Ia, ia. Tatou taumafai atu ia, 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 tou maua se tatou seleni. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let us shine. When I going to see Jesus, I'm gonna let it shine. I said, I am going to see Jesus. I'm gonna let it shine. I am going to see Jesus. I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Aue. Tafia mitie miti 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 au salo e te pisaloa e te pisaloa pisaloa fealofani. Hey, hey! Ho! Love you Samoa, malo tavai, malo teni. Tai lava, tai mo lenei taeao. See you next Monday. Yes, sir. Love you Samoa.